Kıymetli izleyenler, İngiltere'nin en başarılı genç ve dinamik doktorlarından olan Doktor Deniz Kanlıada'yla sizler için keyifli bir sağlık röportajı gerçekleştirdik. Birlikte izliyoruz. Sağlık köşesinde rotamızı Harley Street'e çeviriyoruz. Doktor Deniz Kanlıada'yla geniz ve bademcik ameliyatlarındaki son gelişmeleri değerlendireceğiz. Sevgili Londra Mahallesi izleyicileri, efendim bu haftada sağlık üzerine konuşmaya devam ediyoruz. Bu hafta yolumuz Harley Street'e düştü. Florence Nightingale Kliniğindeyiz ve yanımızda kulak, burun, boğaz uzmanı Doktor Deniz Kanlıada var. Öncelikle merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz tekrardan. Efendim, duyduğumuza göre NHS'te değişiklikler olmuş. Biraz bahseder misiniz bu değişikliklerden bize? Evet, kulak burun boğaz alanında özellikle son birkaç haftadır yeni yayılan bir gelişme oldu NHS'te. O yüzden özellikle hastalarımızı bilgilendirmekte fayda var. Artık kulak burun boğaz bölümleri içerisinde yapılan geniz eti ve bademcik ameliyatları çok fazla yoğunluktan ve çok fazla hasta şikayetinden dolayı özel kliniklere ve Londra dışındaki özel kliniklere sevk edilmeye başlandı. Gazetede haberler var, internette haberler var, okuyabilirler. Hal böyle olunca da inanılmaz derecede bir talep gelmeye başladı. Çünkü hazırda bulunan ameliyat listelerinde bulunan hastalar işte tekrar geri aranıp erteleniyor ya da işte şuraya yönlendireceğiz sizi, buraya yönlendireceğiz sizi gibi bilgilendiriliyorlar ama geri dönüş olmuyor. Hastalar aylarca bekliyor, bir sonuç alamıyorlar. Dolayısıyla da hastalar bir anda çare arayacağı, çare bulabileceği yerlere yönleniyor. Tabii biz de Türkçe konuşan yani klinikler arasında ender bir klinik olduğumuz için çok fazla şu an talep var. Ve yardımcı olabileceğimiz kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Doktor Deniz Kanlıada'nın da belirttiği gibi NHS artık geniz ve bademcik ameliyatlarını aşırı yoğunluktan dolayı gerçekleştirmeyecek. Özel kliniklere yönlendirecek. Peki Deniz Bey, size böyle bir hasta geldiğinde siz ona nasıl yardımcı oluyorsunuz? Öncelikle elindeki eski raporlarını ve koyulan indikasyonun doğru olup olmadığını hastanın bize bildirmesi gerekiyor. Yani eski kayıtlarını, yapılan tetkiklerini yanında getirmesi gerekiyor. Tabii arada yanlış indikasyon koyulan hastalar da var. Yani hastaya geniz eti ya da bademcik ameliyatı önerilip de aslında ameliyat olmaması gereken ya da olmasına gerek olmayan hastaların olduğu gibi hiçbir şey yok deyip de aslında gerçekten ameliyat olması gereken hastalar da oluyor. O yüzden bunun ayrımını yapmak lazım. Hasta geldiği zaman tekrardan tetkiklerini gözden geçirdikten sonra tam bir kulak burun boğaz muayenesi tekrardan yapılıp eğer gerçekten indikasyon varsa hastanın kaybettiği süreyi de göz önünde bulundurarak en yakın zamanda işte bu da bir hafta 10 gün ya da artık en uygun zaman ne zamansa hasta için veya ailesi için ameliyatlarını süresini ayarlayıp ameliyatını gerçekleştiriyoruz. Burada önemli bir nokta ameliyatların nerede yapılacağı konusu genellikle bizde tartışma konusu olabiliyor. Şöyle ki biz ameliyatlarımızı Florence Nightingale hastanelerinde yapıyoruz, İstanbul'da burada da. Hastalar hemen gözleri korkmasın, yani bu hastane işte biz İstanbul'a nasıl gideceğiz, nasıl yapacağız? Bizim yaptığımız hastaya bütün transferleriyle beraber hastayı ayarlayıp hasta sadece iniyor havaalanından hastaneye gidiyor. Bir gün içerisinde ameliyatın olup ertesi gün geri dönüyor ve bu ameliyatlardan sonraki takiplerini de ben burada zaten ücretsiz olarak zaten yapıyoruz ve hiçbir sıkıntı olmadan bu sorunundan çok çabuk olarak kurtuluyorlar. Yani bir hafta 10 günlük bir süre içerisinde aylarca beklemiş olan bir hasta şikayetlerinden kurtulmuş olarak hayatına devam ediyor. Bu ameliyatın günlük yaşama büyük bir engelinin olmadığını sözlerine ekleyen Kanlıada herkesi sağlık konusunda uyarıyor. Peki efendim, bu ameliyat nasıl bir ameliyattır? Riskli bir ameliyat mıdır? Çocuklarımız için güvenli midir? Tabii kulak burun boğaz ameliyatları içerisinde basit sayılan bir ameliyat ama yani ameliyatın küçüğü büyüğü hiçbir zaman olmuyor. Çünkü hasta bir narkoz alıyor. Ama sadece geniz eti ameliyatlarından söz edecek olursak yaklaşık 10 dakikalık yani uyumasıyla uyanmasıyla beraber 15 dakikalık bir ameliyat. Herhangi kanama ya da herhangi bir hayati risk taşıyan bir ameliyat değil. Bazı hastalara bademcik ameliyatı da eklenecekse yani toplamda 45 dakika maksimum 1 saatlik bir ameliyat süresiyle çok rahat ameliyat olabiliyorlar.
Bademcikleri alınan hastalar birkaç gün yemede içmede birazcık ağrı kesicilerle yaşamak zorunda kaldıktan sonra zaten 3 günden sonra tamamen normal hayatlarına geri dönüyorlar. Ve zayıf kalan çocuklar anında kilo almaya, gelişmelerini hızlandırmaya başlıyorlar. Yaşıtlarına hemen erişiyorlar. Konuşması geri kalan çocuklar eğer işitme problemi varsa genizetine bağlı olarak genizite alındıktan sonra konuşması yaşıtlarıyla hemen yakalamaya başlıyor. Dolayısıyla çok kolay bir ameliyatla çok büyük faydalar sağlanabiliyor eğer doğru indikasyon koyulmuşsa. Özellikle küçük çocuklarda ciddi sorunlara yol açabilen geniz ve bademcik sorunları kalp ve iyi nefes alamamaya bağlı olarak uykuyu da olumsuz etkiliyor. Deniz Kanlıada'yla önümüzdeki hafta sağlık üzerine konuşmaya devam edeceğiz.